Joo, soovid olla osa festivali korraldamisest? Pane õlga alla Supertanks nupu kaudu või siis descriptionis oleva linki kaudu ning saad oma nime siia Chains Festi särgile kirja, mille loosime siis vahetult enne festivali välja. Ja kes teab, võib-olla lisandub veel mingid üllatusigi, nii et ole kohal, vaata Reakti iga neljapäev kell 20.30 ja tule ka festile. Jõp, me ootame sind.